enggau semua subscriber channel Panggau Libau. Betemu baru kitai ke sekali tu neh. Nyadi, nama rita kita deh? Bisi gerai, bisi nyamai, udah makai kita, udah mandi kita wai. Aku rindu besapa betanya enggau kita laban kita semampai nyukung semampai support channel aku tu. Nya alai aku rindu ke semua kita. Nyadi, nyadi ke sekali tu aku deka meri terima kasih ngagai semua kita ke enda leju-leju semampai support channel tu laban channel tu udah manggai ngagai 11,000 subscriber. Enda patut 11,000 aja Iban ke bisi ba Sarawak tu enda. Mesti mayuh. Aku yakin ba maya ti deka datai enda ngira taun tu tauka taun bukai, channel tu ulih manggai ngagai 100,000 subscriber. Laban aku pechaya lebih 100,000 iku Iban ti bisi ba Sarawak ditu. Semua nya bisi telipon magang lalu semua nya mega bisi aplikasi YouTube ba dalam telipon. Nyadi, tesau bala kaban kita ngasuh sida iya subscribe channel Panggau Libau laban channel tu ninting hari deka ngemansutka video ti manah, video ti kena kitai belajar, video kena kitai ngangkatka adat, video kena kitai ngingatka adat asal kitai Iban ti lama suba nyau udah nadai agi dikemeranka kitai kemaya hari tu. Nya ke tadi au, kelebih-lebih agi nuju nembiak rebak baru diatu enggau uchu ichit kitai ti deka datai ila. Nya ke au, nyadi aku minta support, minta sukung ari bala kita semua. Ok, kenang kitai ke sekali tu inya aku mai kitai bekenang ke petua asal kitai bansa Dayak. Nyadi lama kena temu deh kita enti tadi kadang-kadang bisi ke meda malam, bisi ke meda pagi, bisi ke meda tengah hari. Nya alai laban aku benung ngaga video tu malam, nya aku meri selamat malam ngagai semua kita ke bisi meda video tu au. Nya alai sebedau kitai tinduk, aku mai kitai bekenang ke siti utai ti manah sereta patut dikunsi ke kitai enggau bala mayuh ambi sama bela nemu. Ambika kitai bansa Dayak ke bedau nemu nama petua asal kitai Dayak ngelama tu ti meruan ditan sereta dikemeranka kitai endang ari suba-suba nyentuk ke diatu lalu deka nemu legi pengudah aku nusi Pengudah kita ninga au kenya ke tadi neh. Tentu nembiak rebak baru diatu mayuh mai enda nemu nama utai tu legi. Sida ke tuai pen jangka aku mimit meh ke nemu petua tu lalu mayuh agi ke enda nemu. Nya alai pengudah kita abis ninga tu legi deh anda lembau-lembau share video tu ngagai bala kita ke bukai au. Ok keterubah. Nyadi petua tu endang aku ingat nyentuk ke diatu taja pan aku nyu narai diau ba menua agi bisi ga menua benung aga berumah kami dia baru tembu rumah baru kami din. Diatu aku diau ba bandar taja pan diau ba bandar tang petua asal kitai Iban tetap meruan dikingat sereta dikemeranka belama iya. Nyadi keterubah maya tinduk uji nuan nyimpan puting besi ba baruh panggal nuan. Nya kala kita ninga orang madah baka nya. Nama kebuah nyimpan puting besi ba baruh panggal deh? Besi nya ulih ngeringka semengat kitai ngelaban mimpi jai tauka dichekak antu ranggau. Nya, pia ke tadi. Pia mega besi tu ulih nyeliahka semengat kitai kena temu manang ti jai ati deka munuh kitai. Nya ke tadi, enda sengapa orang ngasuh kitai nyimpan besi ti baruh panggal au. Bisi kebuah iya. Nya ke au nang ku tu te ketusi aku tu ke diingat amat aku te dipadah apai ku madah ke nya indai ku madah baka nya ngagi kitai ke agi megai pengarap eh lama enti megai pengarap baru nya sida iya enggau chara semayang tang kitai ke agi megai pengarap lama tu enti ulih enti kita bisi hari tau ngaga utai ku aku tu au. Nyadi kedua bai bulu landak mit. Kin kia bejalai ba handbag tauka dumpit. Nya. Kala bulih bulu landak kita. Enti maya orang nimbak landak kala kita nguji ngambi bulu mit landak nya mit iya ke nya ukai ke besai nya. Tau ke besai tau ga ti baka sida ke nindu nya ti nemu handbag sida iya ukai nya mit deh. Tau ne mensia siku dalam handbag sida nya macam utai nya dia baka baka kati nemu nya baka perut Doraemon nya nama utai ke bisi dalam nya. Nya ke tadi, nama kebuah aku ngasuh kita nyimpan bulu landak ne tadi ambi ke dibai kita bejalai ke ba kanan deh kena muai lemu pukau orang. Nya baru nemu kita enti baru ngelala orang nya tau dikelari ke tisi belama mata ngenangi ke mata sama mata besatup senentang mata ngujung ke ulih mukau dei. Enti asal asai nuan sebening pala betemu enggau iya jaga nya bisi utai. Nya iya tadi au. Nuan enda kan sebening pala betemu orang ngapa nadai baka nya. Pama kitai tu betemu sapa ke pedih pala. Enda pia iya. Tang enti orang nya bisi puchau tauka eh salah enti bisi pukau dia nuan ka berati ke au. Nyadi bulu landak tu tadi ke penipang iya. Pukau enda ulih masuk enda ulih kena ba tubuh nuan enti nuan bisi ngembuan bulu landak mit. Bisa ga bulu landak tu anang macam-macam. Tu umbas iya ga enti pandu umbas iya nyamai kami suba nimbak ba nyin suba ba kati nya ba kati nama nya ba pudan suba deh dua ulih keli ooh abi siku siku tunu siku nya suba ti nya sup sida indai suba alu ne tau tinggal ai beram nyi apus ga malam leba kami sebuat. Bah nyadi ke tiga gitang bulu landak ba atas tulang perabung. Nya. Kala ninga kita menyadi. Kami meruan bisi bedin suba maya rumah lama kami bedau rerak deh. Diatu rumah lama kami dah tererak nya mah kami diatu pindah ke semak kitu agi ngaga rumah baru. Nyo iya ukui ka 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 aku. Kemari ngaga video ninga nyawa iya meh kitai nyalak nyo. Eii ka aku ukui cina sepiak nyin. Kemari ngaga video ninga iya malam tu ninga nyawa iya. Agi lagi kitai nadai ngaga video enggai munyi macam ka ulah ka aku. Enggai nyadi ga utai udah mekang mekang tu ka penda terus ka aja meh video tu au. Anang peduli ke nyawa ku nyin kita au. Tu nyawa aku tu dinga kita. Nyadi baka tu kita diau. Kebuah aku ngasuh kita ngantung bulu landak ba atas perabung kena nempias pengaruh pulung orang ari inggap ba rumah kita lebuh maya orang nya ngirum pulung ke munuh kita. Kenya kita tadi. Tang, enti bisi bulu landak ba atas perabung nuan, pulu nya enda ulih terengkah ba perabung nuan, enda ulih terengkah ba rumah nuan laban bisi bulu landak nya ke nyaga perabung nuan tadi. Nyadi ke gitang ne ba perabung tadi enti ulih bulu landak ke tuai, bulu landak ke besai, ke nya ke tadi au. Nyadi ke empat, simpan papung besi benap sukut rumah nuan. Tanchang besi nya ngena benang tujuh warna. Nemu benang ubung. Au ubun tujuh warna enda ngira chelum, mirah, gadung, biru uhh nama nama agi kuning nadai ngawa. Iya penting iya tujuh iti warna. Udah nya tadi tanam ba genap sukut rumah kita. Tang lebuh nuan nanam nya tadi nuan mesti malik ke matahari tunga ke idup. Nama kebuah ngicha ke entu jai enda ngeregau ruang bilik kita lebuh meh tinggal kita kelalu lama. Enda ngira kita bejalai ka melanjung ka nya tadi tauka. Ngicha ke enda ulih dipasuk ke pansa tauka jin tauka setan ti jai. Haa ke nya ke tadi. Tang diatu bisi sebansa setan ke pala chelum. Nya kami miri tu deh kai bula kita aku nya senadin ka ke hari nya begau bala kami sebala deh lenyau tung gis. Nya telah tanam keli besi nya rumpang orang belakang rumah menyadi ku nya ke di. Bendar bendar aku ngai enggau orang begau kin meda ba whatsapp aja chukup. Nya lain ga setan nya. Nya setan pala chelum nya. Nya enti tangkap enda nemu ku bekeni ke enggau nya. Nyadi kelima, purus tapak kaki tiga kali alu besampi. Asal mensia ari tanah, asal andu pan ari tanah ladu. Enti sakit lengit enda tulah indah ku niki rumah tu. Ingat, nya petua kelima nya tadi. Sebedau nuan niki ke rumah orang baka kitai ke ngena selipar deh. Atok nyadi ke petua tu selalu amat tu digaga aku lebuh kami ke selalu nemuai gawai ke rumah panjai orang ke lama lama orang ke ngintu tu rami tu ke. Maya ngena selipar nuan enti baka nuan dudi deh nadai nadai lama nya tepas nuan kaki nuan tiga kali besampi nuan. Asal mensia ari tanah asal antu pan ari tanah ladu. Enda sakit enda lengit enda tulah indah aku niki rumah tu. Udah nya aja sebut nuan. Awak ke nuan legi tau enda alah ayu tau enda alah bulu lebuh maya ba rumah orang dia. Ke nya kiau, kena nyaga ari pedera ba rumah orang nya meh nya tadi ngenangi ke alah bulu ari orang ke ba rumah nya. Kita ukai nemu ati siku-siku deh. Aku enti baik kita betusi ke cherita ke pasal orang ke mayuh banyu-anyu pengaruh ba rumah pangan diri. Ya pelaba ke aku eh semalam tu enti kita ka sponsor aku sekatil Ai kopi chap amoi nya deh tauka gaga kitai kopi chap kapal api nya ooh jenuh aku sampai pagi ka meh aku nusi kita asal meh kita ka ninga tai ka aku bula ne bula nya ni ku aku meh legi kita bula ne bula ni ku aku meh legi deh kita ka ninga tang diatu kita terus agi nombor enam ibun ikan betuk ba akuarium. Nya, kala kita ninga tu, aku kaban aku cina selalu mah madah aku munyi tu. You deka lumah you sana, you boleh kasih beli itu satu ikan bituk, kasih simpan akuarium, tapi simpan itu dekat luar lumah lah oh, pakai jaga you punya lumah. Ku iya nganu aku. Nyadi, sebedau ke dipadah ke suba pan aku sigi udah nemu tu. Tang petua tu endang mayuh diguna bansa bukai bansa kitai, Iban, Cina, Melayu, Tambi. Kaban ku ke Tambi ke sekula ba Kerutin Pesenadin dia sida nyewa rumah dan pan bisi ngaga baka tu nyimpan ikan betuk ba akuarium ba luar rumah nya. Nama enda lebih agi ari nya? Nama kebuah nyimpan ikan betuk ba rumah? Awak ke ulih meri antu tauka tuyul tauka pelesit nyu rindang meda ikan nya tadi deh ba dalam akuarium nya tadi deh. Ngujung ke iya nyu ilang akal enti iya tama rumah nuan lebuh ikan enchuri utai ke ba rumah kitai dia deh. Kelebih-lebih agi tuyul ke jai nya. Lalu mega ikan betuk ulih nempias pengaruh pulung. Nyadi ikan betuk tu mega deh ko jerita iya mega ulih nempiaska pengaruh puluh ke dianjung orang ngagai rumah nuan lebuh maya malam hari. Sebaka enggau bulu landak tadi nya neh sama guna iya. Ba kati ke rumah kita deh bisi nupi ikan betuk weh. Nya engku dia ba depan nya bisi mih ikan betuk dua tupi ku dia. Nyadi ketujuh tunu selukai genap lemai enti asai ati rawan belama diau ba rumah. Nama kebuah? Kena muru antu jai ari ngachau kitai sebilik. Ke nya ke tadi. Nyadi uhh tuju selukai tu deh aku udah bekenang ke selukai tu ba video ku siti uji kita ngiga video ke bekenang ke pasal ujan nyala. Uhh dia bisi aku nerang ke nama reti selukai enggau nama guna selukai enggau nama kebuah kitai mensia dulu kelia diasuh orang nunu selukai lebuh maya ujan nyala. Pending ke kita penerang iya ba video siti nyendau ujan nyala. Laban tu lagi nyu panjai agi mayuh ka kenang ku nya ku ngai nyadi ngenang ke ditu. Nyadi nemu lapan anang kurang meli buah limau rangan. Nemu buah limau rangan kita wai. Buah limau rangan meh ke besai nya. Nama kebuah tu bisi ga bala cina madah ka aku tu. Nang sigi sebaka enggau kitai ga pereti iya deh. Ambi ke kitai nemu bisi kena orang ti jai ati ti deka mai pengaruh deka munuh kitai sebilik enti iya tama bilik kitai. Nya. Taja pen kitai ngangau ke orang temuai, taja pen kitai ngangau ke orang datai ngagai bilik kitai, oh nemuai, oh datai limpang bilik kami wai ku kitai ne ti meh ujung minggu. Lalu lebih agi ti baka hari enam deh udah pinjau nyo iya nyadi agi lalu berasap belakang din. Tang kitai enda nemu ati siku-siku. Enda kitai nemu bisi pengaruh kini bai orang, pengaruh mayuh macham, bisi pengaruh munuh, bisi pengaruh ngubat, ke nya tadi neh. Engkah aja buah limau rangan tadi ba dini-dini alai nungkah pemakai. Nya tauka ba mija makai deh tauka ba atas peti ais baka nya tauka ba singki kita. Enti buah limau rangan nya tadi tak kuning alu jai alu busuk munyi ku Melayu. Tau bejimat anang makai utai nya. Enti buah rangan nya muruk jampat ari ke dipeda ke ditumu pagi tadi deh baka nuan nyimpan dia tumu pagi. Tumu tengah hari tu kelemai lagi nyu buruk iya. Jaga-jaga. Nama utai ke dempa kita ke bisi ba atas mija nya tau buai magang nya tau manduk baru kita utai empa. Nya ke tadi laban kita enda nemu ati siku-siku tu pala amat meh sama chelum. Amat meto tu bekaban deh tauka kita nemu ati siku-siku ya kitai iban aku tu ngelimpang mimit tu. Kitai iban sema ku jaku nadai ibuh kiruh enggau orang bebunuh-bunuh bepantap-pantap nadai betimbak-timbak nadai. Enti aku enggai meda di Aku ngenyung pengaruh, aku ngenyung penemu ti ke jai ngasuh di mati belubah-lubah. Nya, medih ni dimunuh orang. Pia ke tadi. Nyadi tu kenang aja deh. Kena keti ngingat ke aja deh aku tu tadi sambil bejaku sambil ngajar. Pia ke tadi. Isa ga suba ne ulih nyadi cikgu laban kena pandai. Ditu ga aku ngajar kitai neh. Nyadi ke semilan tu, aku deka mesan ngagai semua kita ke laki kita ke indu sigi terindu diau bepah. Nya. Kumai ku kaki pap enggai kita legi baka aku tu laban ke mereti jarang diau bepap okay jarang nyu nadai diau bepap agi meh sekumbang ku udah mereti udah tuai tu nyu nadai entu kiruh ngaran bepap agi. Nya aku deka bekunsi ngan kitai chara tu endang sigi selalu dikena aku lebuh aku suba ke selalu rindang rindang begulai enggau bala kaban bepap belagu baka nya. Nyadi chara tu kaban ke enggau ku begulai ku ngirup suba diajar ku magang tu. Nyadi, penemu tu aku enggai nyimpan siku. Rugi. Nama kebuah? Apai aku ngajar aku. Udah nya lagi aku narai ngajar kita rugi. Kasih ke kita ke agi biak selalu begulai enggau orang ba pub enda temu sapa enggau kitai begulai. Enti nuan lama ninggalka ai irup nuan ba atas mija deh lebuh meh nuan ke jamban nya. Nuan ke jamban ka nuan ke depan ka meli buntut ayam ka ooh nyamai amat nya ti maya lempap nya. Ka ngemar ni beli meh lebuh ke bisi duit. Lebuh ke nadai duit ngining aja. Tang nya tadi meh munyi ku tadi enti nuan lama ninga ka ai irup nuan ba atas mija lebuh nuan ke jamban deh tauka nuan bejalai ke bukai. Pulai nuan kia baru enti nuan was was tauka nuan enda yakin anang goi ngirup ai ne tadi. Alu purus nuan ba mua gelas nya ngena jari kanan ke kiri purus iya. Nya nemu teteka aku tu. Nuan ngena jari kanan purus nuan ke kiba. Faham? Nitih ke arah jam. Nemu nuan? Nitih ke arah jam tadi pusin nuan tiga kali. Satu, dua, tiga. Baru nutung ngirup iya. Nama kebuah ku madah kita kena muai jayau enchulik ba mua gelas nya. Kita engka enda nemu kita jayau enchulik. Aku suba bisi ngaga video deh bekenang ka berapa iti semilan iti ke lapan iti tujuh jauh madu bisa ke ti iban deh. Ji peda te ba video ku siti nyin suba. Nadai aku bekenang ke jayau tu laban bagi aku deh enda nentu bisa ka jayau tu. Agi ulih tipang. Nama kebuah tipang tu tadi meh enti orang ke nemu baka aku lah belaba aku nemu aku nemu nipang iya baka nya. Jayau enchulik tu selalu dikena orang maya ngirup. Jayau enchulik tu mega selalu dikena orang dalam pub. Lalu ngaga diri megai ba baruh gelas nya ke tau udah kita ke murus semua gelas ne tadi ketiga kali besarah jam nya deh. Lalu ngaga diri megai baruh gelas nya kita. Enti iya angat ba atas ba baruh iya chelap, uji enti diasai kita deh. Enti ba atas iya angat, ba baruh iya chelap, jaga tau bejimat. Nya nyau lalu pia mega deh munyi ke Melayu di sebalik nya ku Melayu. Nya tanda bisi endur utai diberi orang ngagai kita. Ka iya orang depan nya bakih kita tau pejimat meh. Ni nemu angkai bisi ati jai ke disimpan ngagai kita. Iya mayuh amai jerita-jerita orang ke sakit laban ngirup enggau pangan diri tu ukai bula-bula oh ni ke mati ni ke sakit puluh ribu kena berubat baru gerai. Ari nama ketegal ngirup pangan diri tu aja tadi. Ke nya kia. Nyadi apu nih nyau enda berasai nyema panjai mejam kitai tu neh. Panjai video kitai sekali tu. Au tenang ngawa ngetu naka tu dulu ka aku. Agi bisi lemi iti agi bedau nya. Ila ku nyebut kitai baru au. Nyadi semilan iti nya aja kenang ku naka tu au. Ila ka nyambung baru kita nyunggai kita meda enti video tu kelalu panjai neh. Nyadi enti kita udah meda tu deh enti kita agi bisi nemu jayau ke bukai nemu chara petua ke bukai tau tampung kita dia meh kaban semua au. Nyangka agi aku tu agi bisi kurang lagi kitai sama macha iya baru ada au. Kira ke naka nya dulu kenang kitai sekali tu au. Aku enggai enda madah video tu bisi dipinta siku subscriber ari nya. Aku ngarap ke bisi meda video tu madi au. Aku enda ingat ke nama nuan ari nya tang nuan bisi request ngasuh aku ngaga video petua asal kitai Iban. Ngarap ke nuan bisi meda madi au tu aku udah ngaga kitai video. Minta nuan minta kita ke bukai support meh au. Nyadi kita ke bukai baka nya ga enti kita bisi ati deka ngasuh aku ngaga nama-nama video ke deka dipeda kita ke deka asuh kita pansik aku kita tu madah ka aku au. Tang anang madah ba ditu laban aku jarang ditu. Nya ke tadi kadang-kadang lagi utai ke padah kita nya kadang-kadang nyu tekelebus nyu enda sempat peda aku nyu nadai peda aku. Kasih ka kita lagi neh. Enti ka ngiga aku din aku terengkah din aku diau ba Instagram. Au din lah. Nyadi enti kita ka kin nyadi Hello semua subscriber channel Panggau Libau. Betemu baru kita ke sekali tu neh. Nyadi nama rita kita deh. Bisi gerai, bisi nyamai, udah makai kita udah mandi kita wai. Aku rindu besapa betanya enggau kita laban kita semampai nyukung semampai support channel aku tu. Kuih penyaram penganan nama utai ke nadai bisi ga magang baku din. Kita mina datai aja madah ke nama utai ke asuh tekaga aku. Kenya ke au enti ba Facebook kira ke nadai aku ti din nadai aktif ba Facebook aku. Page bisi meh nya din tang engka kita bisi ke nadai follow page aku. Tang enti ba Instagram tu nyamai digiga baka nya. Taja pan bisi siku dua tadi ke enggau aku din ngarap kita ila udah tu mayuh agi enggau aku ba Instagram din au. Laban ba Instagram din update video terbaru udah bisi bedin magang-magang. So kita deka nemu nama video ti deka dipost aku pegila, post aku lusa, post aku tulat, post aku tupat. Nya nala sebut. Bah naka nya dulu au. Betemu aru kitai ba video ke bukai au. Pegila bisi ku post video pegila au. Ngarap kitai nya datai baru sampal datai magang meda serta nyukung channel tu au. Terima kasih semua nyu malam hari tu nya nadai agi ukui nyalak tadi. Nya penda pama aku badu bejaku iya badu nyalak. Pama aku bejaku tadi iya nyalak. Pedih peda ti meda ukui cina sepiak rumah kami nya. Anu enggai ke nyadi ukui kitai. Bah naka nya dulu au aku tu nyuka meli burger ke tu. Bah selamat malam betemu baru kitai ba video ke bukai ti deka datai. Bye bye.